Molweni zitshomi, igama lam nguYoza. Namhlanje ndizonifundela ibali. Eli bali ngu Into Ekhethekileyo. Libhalwe nguJackie Lange. Kip kip kip. Ngenani. Nina nitsho ngobuhle. Rhoqo ngokuhlwa, umakhulu kaJasmine wayebiza iinkukhu zakhe ukuba zize kulala, aze azivalele ngaphakathi ukuzigcina zikhuselekile kwizilwanyana ezilambileyo. Yaye kwintsasa nganye uJasmine wayezivulela kwakhona aze aqokelele amaqanda eziwabekileyo. Eli yayilelona xesha limnandi losuku kuye. Iinkukhu zikamakhulu zazizimilo nobungakanani obahlukileyo, kodwa uJasmine wayethanda enye kakhulu ngaphezu kwazo zonke. ULady wayesisikhukukazi esingqoqo. Wayenongele olujiko-jiko nesisila esithe saa. Xa uJasmine wayezipha iinkukhu ukutya okuyintsalela, wayesoloko eqinisekisa ukuba uLady ufumana okona kumnandi. Lady, ungokhethekileyo kum, watsho uJasmine kamnandi. Akufanelekanga ukuba ube nobakhethayo kwabanye, wangxola ukhulu. Inkukhu nganye ikhethekile ngendlela yayo, kodwa uJasmine wayengakwazi ukuzinceda. ULady wayengoyena mthanda kakhulu. Ngenye imini uLady wanyamalala. uJasmine wakhangela kuyo yonke indawo, kodwa uLady wayengekho. Mhlawumbi isangxa simtyile, watsho uEddie. Okanye umhlangala. uJasmine wayengafuni ukucinga ngaloo nto. Kwadlula iiveki ezintathu zonke engekho uLady. Kodwa kwasa uJasmine wayakuvulela iinkukhu. Weva isandi sikatswitswi tswitswi. YayinguLady elandelwa ngamantshontsho amathandathu anoboya obuntofu-ntofu. Kip kip kip, watsho ukhulu. Lady okrelekrele, uzimele ukuya kuqandusela amaqanda akho. Ngoku uJasmine wayenezinye ezikhethekileyo. Phela ngantsomi.